Jetatura. C'est le soir. Le couchant allumant ses fournaises semble un fondeur penché qui ravive des braises. Comme un bouclier d'or à la forge rougie, par un brouillard sanglant, le soleil élargi plonge dans un amas de nuages étranges qui font traîner sur l'eau la pourpre de leurs franges. Le rivage est désert. Pour tout brûle, on entend la respiration du gouffre haletant. Le vent souffle, la mer, contre l'écueil qui fume, pousse le blanc troupeau de ses coursiers d'écume. Ils montent à l'assaut, pêle-mêle nageant, se dressant, secouant leur crinière d'argent, parpillant en l'air leur queue échevelée, se mordant au poitrail, comme dans la mêlée, enivrés du combat, se mordent des chevaux, au timon d'un quadrige attelé et rivaux. Mais le roc fait crouler leur folle armée en pluie, il semble au bord du gouffre un nageur qui s'essuie. Tel un grand nom, battu des sots et des jaloux, voit ses pieds se fondre et se perdre leur cou. En montant au sommet de la haute falaise, d'où sur la pleine mer le regard plane à l'aise, n'apercevez-vous pas là-bas à l'horizon, où du jour qui s'éteint, lui, le dernier tison, un point presque effacé, sans doute une mouette, faisant au bout d'un flot sa folle pirouette. De l'ouragan futur, un albatros, joyeux, une aile dans la mer et l'autre dans les cieux, ou bien une dorade, un requin en voyage, trahissant en fleur d'eau son dos gris, qui surnage. Non pas, c'est un steamer, et déjà l'on peut voir, comme au cimier d'un casque, un long panache noir, s'écheveler au vent l'aigrette de fumée, que pousse la vapeur de sa gueule enflammée. Le voilà qui s'approche et se range aux îlots, et sa roue a cessé de souffleter les flots. Du navire immobile, un canot se détache, l'eau qui s'enfle et s'abaisse, et le montre et le cache. Par instant, dans l'abîme on le croit englouti, mais de l'âcre vallon péniblement sorti, bientôt il reparaît à la crête des lames, ouvrant et refermant l'éventail de ses rames. Auprès du gouvernail, morne, silencieux, dans sa cape embossée, le chapeau sur les yeux, un jeune homme est assis, comme un peuple en tumulte, autour d'un dieu. Les flots lui crachent leur insulte. Le vent de son manteau fait palpiter les plis. L'esquif tremble et se plaint sous les coups du roulis. Il rêve et, tout entier à ses noires chimères, penche son front qui luit sous les perles amères. L'on approche du bord. Déjà les avirons battent l'eau qui les fuit sur des rythmes moins prompts. Tout ce qui d'airain raillant le sable humide, l'esquif s'est arrêté. D'un bond lest et rapide, l'étranger saute à terre et, faisant quelques pas, gagne une place sèche où la mer n'atteint pas. Puis, d'un geste royal, jette au marin sa bourse. Remis à flot, l'esquif, comme un cheval de course, secouant l'écuyer à son mort suspendu, part. L'étranger, debout sur son rocher ardu, avant d'aller plus loin, se retourne et regarde. Quoi qu'il soit nuit, la mer d'une lueur blafarde rayonne et l'on peut voir les rameurs sur leurs bancs pour tirer l'aviron en arrière tombant. Contre les flots grossis, l'embarcation lutte, mais bientôt contourne en son énorme volute. La houle, dans un pli de son blanc chapiteau, a saisi les marins et tordu le bateau. Sur le gouffre nageant, rare, ils apparaissent, mais les flots en fureur de toutes parts les pressent. Cette nuit, ils ont beau tendre et roidir leurs bras, leurs lits seront faits d'algues et d'écume leurs draps. Sous un glauque suaire, au bruit sourd des tempêtes, une oreille de sable endormira leur tête. Le dernier, pour finir un supplice trop long, plonge comme une sonde à la suite du plomb. Le jeune homme a tout vu, mais que le regard change, le démon se tordant sous le pied de l'archange, la spique coupée qui cherche à ressouder ses nœuds, non pas dans la prunelle un éclair plus haineux. Et cependant, après d'irrécusables teintes, sur ses beaux traits d'horreur et la pitié sont peintes, sa poitrine oppressée éclate en sourds sanglots. Il redescend au rivage et, le pied dans les flots, faisant fuir de ses cris les mouettes effarées, agite éperdument ses mains désespérées.